El 5, El Nido. Sino na yan? Hindi ka kami mabangga dyan natin. Wala, hindi ka naman taga El Nido. Paano ka mabangga dyan? Video. Video. El Nido. Welcome to El Nido. Trip to El Nido. Wait, The best. best. Yeah. Oh, yan. Wow. Ganda. Oh, clear. Diba? Oh. Maliwanag. Yes. Oh, kamukha ni Cristo. Arab. Hybrid. Yung sinasabi mo, hybrid. Kala nyo kayo lang, ha? Ay, meron din kayo dito. L5. Sayaw, L5, sayaw. Wag mong sayaw. Wag. Bawal. Big Lagoon. Akala ko bawal maligo dito. Pwede maligo doon. Baka may pating dito. Baka may pating dito, L5? Meron? Ha? Asan? May pating dito? Oh, balo. Ay, oo nga. Ay, suno. Ano yan? Balo. Anong balo? Suno. Di ba yan yung lumilipad na sinasabi mo? Yan, pag natusok ka niyan. Yan, yan? Oo, pag natusok ka, patay ka. Best friend. Maliit na yan. Dito malaki-laki mga nanay. Ano, balo? Mga nanay? Oo. Asan? Yan talagang balo. Sa house yan. Chinese chicken. May kayo pa nahiya rin. Best. Tuturo ko sa inyo, Mama Mary. Sige. Welcome to art. Welcome to Big Lagoon. Talagang patulok-tulok din tayo dyan eh. Tulok-tulok din si Art. Kala ko piloto ng aeroplano. Mahangin ba sa labas, Art? Mahangin sa labas? Looks like a pilot. Yes. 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 Yeah, peace na yan. Wow, Big Lagoon. Welcome. Ay, very nga. Ay, oo nga no. Picture mo, please. Mama Mary. Oh, parang masyado magalaw. Welcome to Big Lagoon. Tara, mga wait na tayo dito. Bawal. Daming style dito. Sa pinagbabawal na. Ha? Best friend. Best. Smile. Welcome to Big Lagoon, Best. Nanjors. Yeah. YouTube. Hop. Masyadong kumalat ang kilay at masyadong sinakop ang buong camera. Ito na ang best friend ko. YouTube, best YouTube. Sobra na, sobra.